cara ampuh menghilangkan bau di kulkas. Bu Ibu wajib nonton ya. Yang pertama, pakai bubuk kopi yang dituang ke dalam wadah kayak gini. Lebih bagus kalau pakai biji kopi yang baru digiling karena baunya lebih kuat dan letakkan dalam kulkas semalaman. Cara selanjutnya bisa pakai kentang menjadi 4 bagian dan letakkan di rak kulkas. Ini berguna untuk menetralisir bau tidak sedap di kulkas. Cara ketiga yaitu dengan menggunakan jeruk lemon yang diiris tipis dan letakkan dalam wadah. Aroma kulkas kamu akan terasa lebih segar. Terakhir, kamu bisa meletakkan beberapa tetes air cuka putih di dalam kulkas. Air cuka juga bisa membunuh bakteri dan menghindari jamur loh. Yuk cobain tipsnya di rumah sekarang.